Chikanisa cha Nyamira echichirensereria buri ria Evangelical Lutheran Church of Kenya ELCK niko bono baeso kirire na kwemurungandiria nobotendri kurasa botendri obonne gwe kanisa iyo ase bagotumeka ekatiba y'umwaka bwa 2013 iyo korengana na barabwo bagotebanigo ebwatere ose ebwendrete gotumekwa Baukwana imeye kaunti ya Nyamira nigo batebire obochori bwe kanisa iyo mbwanya gokorekana korengana ne katiba ye kanisa nigo bono basabire oboteneri bwe kanisa iyo sense ya Kenya engima otumeka katiba era egose yanchire eliyo batige kubaga abakristo Sengenjo totayete gukwanira emechando era se kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya. Igo yachire tuagwa notisinga igeko rai kanisa egotumeke ekatiba etari registered aigabona ase katiba etari ka registered yabere gegotumeka ase ngencho yokonyanyasa na kounereria abarai na abakoreri banda ase kanisa aigabona ase aikire kigwango nga abari barasoborai babeire bagotumeka nona marie kanisa koyaonchora kobe bintu byabo baragwa abanyene Kuruo mwaka wejirwe ibere ntwanya nejirwe ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobe kworo muna baraibe kanisa nigo babere bakoererania ase njira eteri kobwatia amachiko ali abekire ye katiba ye kanisa na obotandanu obwabeire bwarendiro ogwatane kana ase kanisa chaito Kenya ngima na mono asense mo yaito yagusi Gwatane kana kwa beiroro tuwatuale abarai baruete enseme yemo bagote ababonsi nigo barabarai asinge njonga obisienene eyekura unu mwaskovu Joseph Ochora eganga yabenene yabere yo gwatanana wetera nje yo obututuka bwabeire nonye na asabana kintakana ababere bakolendwa ntwegule bakwana juice gakorwa se station yemo bagoteba nga bana be kanisa ya ELCK bakoba mentored na Bonyakoni Council of Elders obuno butanda nubone kiara ne kanisa komenta abana abali kintakana ne kanisa kobalenda tariye kundi kia ekilani gete ase kanisa nase geto sabanga Register of Society etenenere lichiko liliroro na ekatibe lyo erororo egere nyale kora kanisa incho yo butanda nubonge borasi kanisa yaito Ekanisa yaito yanyoriro obokongu mono ekanisa ye kurawa na Ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo bono ego twachira to kubasabanga kabaranje tigababwati a constitution elia registered elia emanyekanete because 1948 we have been in harmony evangelism was okay marandi alingi biya twali kurandi bingana lakini bono iga tusirete batusiririe